Azul, azul, sslam Rebbi fell-awen, bonjour. Ɛeddan deg ubrid-akini, rrif n la station n Medduɛa, n Télé Kabyle. Nufa-d lexyuḍ-agi ffɣen-d deg upuṭu-agi n trisiti. Ufiɣ-d dinna ssawalen ɛla kulli ḥal les services concernés bac ad d-ruḥen ad ṣelḥen, axaṭer ufiɣ-d un jeune homme dinna yeqqim, les chauffeurs de taxi signalin, ssawlen belli yella le courant yezmer ad d-iwet abɛaḍ, axaṭer yettwakkes uɣlaf-nni yeɛnan le cache yettḥaraben ɣef trisiti, yenna-d tella trisiti, vérifié. Akka tettwalim, rrif, d amkan ansa ttɛeddayen yimdanen, lexyuḍ, twalam amek i d-ffɣen, ma lebɣi le cache ad yili akkagi. Ad yili akkagi, neɣ ma ulac akya, ad yili le cache bricolé, akka ma k-id-tettwalim.